Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel kami ya. Oke, jadi untuk video kali ini yang saya akan bagikan buat kawan-kawan adalah membuat suatu rangkaian wiring diagram klakson mobil ya. Jadi untuk klakson mobil ini biasanya yang digunakan adalah pengendali negatif atau rangkaian pengendali negatif. Jadi sebelum kalian merakit relay pada kendaraan atau mobil kalian pastikan dulu. Jadi yang keluar daripada saklar atau tombol klakson dari mobil kalian itu pengendali positif atau negatif. Tapi untuk kendaraan mobil biasanya klakson menggunakan pengendali negatif ya, bukan pengendali positif. Oke, langsung aja saksikan video dari rangkaian wiring diagram klakson mobil ya. Oke, seperti biasa pertama-tama kita gambar dulu sumber arusnya. Nah, di sini yang sebagai sumber arus sudah jelas ya, baterai atau akinya ya. Oke, kita gambar. Nah, di sini sumber arusnya sudah saya gambar akinya. Terus kita beri fuse di sini ya. Nah, Nah, di sini saya gambarkan juga kunci kontak. Oke, kita lanjut. Jadi dari baterai ini menuju ke kode B kunci kontak atau kode baterai di kunci kontak. Setelah itu IG ini menuju ke fuse daripada fuse setelah kunci kontak ya. Jadi untuk setrum yang sebelum kunci kotak atau setelah aki langsung fuse itu disebut setrum 30. Dan untuk yang setelah kunci kontak itu disebut setrum 15. Dengan kodenya 30 sebelum kunci kontak dan 15 setelah fuse setelah melalui kunci kontak ya. Oke, kita lanjut rangkaiannya. Terus di sini kita buat suatu rangkaian relay ya. Jadi kita letakkan relaynya di sini.
Oke, ini relay, gambar relay 4 kakinya ya. Oke, nah ini setrum 30 yang tidak melalui kontak ini, yang langsung dari aki, kita letakkan pada 30 di relay. Nah, untuk karena ini rangkaian pengendali negatif, jadi 85-nya kita masukkan plus ya, ke setrum yang sudah melalui kunci kontak. Nah, setrum 15 ini. Oke, setelah itu tinggal tersisa 87 dan 86. 86 ini kita masukkan ke tombol dari klakson, atau biasanya tombolnya letaknya di setir mobil ya. Nah, ini kita masukkan. Nah, di sini anggap aja ini setir mobil ya. Mohon maaf gambarnya agak kurang baik ya. Jadi di sini saklar klaksonnya adalah menuju ke negatif ya. Karena kebanyakan untuk rangkaian klakson pada mobil itu menggunakan rangkaian negatif atau rangkaian pengendali negatif. Nah, setelah ini tersisa tinggal 87. Nah, 87 ini kita masukkan ke klakson daripada kendaraan kita ya. Nah, di sini biasanya kendaraan mobil kita menggunakan dua klakson. Nah, ini adalah rangkaian wiring diagram klakson mobil menggunakan relay 4 kaki, dan rangkaian ini menggunakan sistem daripada rangkaian pengendali negatif. Oke, jadi ini setrum yang masuk ini plus ya. Nah, ini yang menuju ke klaksonnya. Nah, di sini groundnya ya. Nah, jadi ini disebut
rangkaian pengendali negatif ya, karena biasanya di dalam kendaraan atau mobil yang kita pakai selama ini biasanya saklar itu pengendalinya negatif ya. Nah, jadi saklar ini pengendali negatif. Nah, beda hal dengan saklar yang buatan atau tombol itu. Nah, itu biasanya menggunakan saklar dari pengendali positif. Oke, jadi untuk kawan-kawan yang ingin melakukan pemasangan relay pada klaksonnya, bisa mencontohkan daripada rangkaian wiring diagram yang saya buat ini ya. Nah, jadi tinggal kalian lihat aja rangkaian-rangkaiannya. Oke, itu aja ya video singkat dari kami. Semoga bermanfaat buat kawan-kawan semua. Dan apabila ada pertanyaan, bisa kalian tuliskan di kolom komentar. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.